Сіздер 6 жыл бойы іздеп жатқан Гүлмира ұқсайды ма? Жансая, сіз не дейсіз? Ұқсамайды, ұқсамайды. Біз Гүлмира Абдулдаеваны іздеп таптық, және оны бүгін студиямызға алып келдік. Амандасқыңыз келмей ме? Жоқ. Сіз қорлық көрсетіпсіз ғой. Кешіріңіздер, мен не істеппін қорлық көрсеткенде? Мына қолмен қалай істейсің, мына қолмен жұмыс айтшымаған соң. Шығарған трамбиттерді мен неге санаққа беріп жүргем дедің? Сен немене маған келіп өтірік айтасың? Зарина мен Сымбаттың ендігі тағдыры не болмақ, аналары қандай шешім қабылдайды? Дәл осы жерде бұл екі әйелде балаларынан бас тартады деп ойлаймын. Астарлы ақиқат. Сәрсенбі күні КТК-да.